Peki testosteronu hiç ilaç kullanmadan tamamen doğal yollarla yükseltmek mümkün müdür? Hormon replasmanı kadar olmasa da kısmen evet diye yanıt verebilirim. Özellikle mücadeleli spor aktiviteleri, ağırlık kaldırmak veya en azından açık havada tempolu yürüyüşler yapmak, kilo vermek, düzenli gece uykusu uyumak, D vitamini, çinko, selenyum gibi vitamin takviyelerini ideal seviyelerde belki kullanmak, sigara ve alkolden uzak durmak, Akdeniz tipi yeşillik ve deniz ürünü ağırlıklı beslenmek kuşkusuz doğal testosteron üretimini arttırır. Öte yandan cinsel aktivite sıklığını bilinçli olarak biraz arttırmak, bedenimize eyleme geçirmek konusunda birazcık zorlamak, özellikle de cinsel aurası yüksek diyebileceğimiz sosyal ortamlarda fazlaca dahil olmak bu ortamlara, bazı erkeklerde en az hormon tedavileri kadar işe yarayabilmektedir.